Ushapo Kumo. Ano? Kenya no. Kumo. Wabana Kumo le go tla ka metlae nna ke batla go. Kumo go ikgotagala batho. Kumo. Tlogela go tlala man Kumo. Tlogela go tlala man Kumo. Tsena ma. Tuzi. Please calm down, Jafuna. Calm down. Calm down, Jafuna. Okay, shut up. Ibalena mo get. Hlonipho ihlononyo ukuzinsuku zakho zande ezweni. Kanti lelo vesi alipheli lapho. Liyaqhubeka ukuthi nabazali nabakumele bachukuluze ingane zabo. Mina ubaba ngamhlonipha kanjani ehlule kuyihlonipha naye. Ehlule ukuhlonipha umndeni wakhe. Usemncane ndodana. Usemncane. Sekuningi usazokufunda ezweni. Aphelelo kwakusho ukuthi ngingane mina. Cha kodwa ubona impela umnganelo into yenzayo. Uvela usuke nje uthethe labo uthethisa abantu nje esikhaleni ufuna ukubaliswa ufuna ukubashaya uhamba ulala kubo kabangani ndodana indoda yenzi njalo yini kufana ngikwenze mina ngihlale phansi ngithule ngibuka ubaba eqeda umndeni wethu wena hlala phansi nobaba wakho nibonisane umtshele indlela ozizwa ngayo nibonisane like man to man uyabona okulandela lapho ke sesozwa ke ngaye ngoba wena okubalekile kusekuthi uphinde uxolise uzehlise uxolise nake nnete bana ba ga se ba ime kwena le sekola ka iseo ngonyana tintswalo ke boditse ke tintswalo so le seba ka nna ge ke sego o ska ba le ka wa itša ka lefahla tintswalo ba le ka go mphošolola go sebe ke senagana bothata ke eng ba o berekiša sarakete wa tloge ngwanaka nako di re le monnyana go letsolela go ema jwale o le fresh o tlo kgetha gore wena o imelwa ke mosadi o mongwe bana ba gago a lo ngwanaka yeo ke kgetho e leng gore kgethile ke nna le monnaka a kere ke mmago bana ba ke bile mmago bone go tloa ba sa bele go fitlha gone jwale fela ke maswabi ngwanaka ka gore tswalano ya lesea le mma e thoma ka popelong mathobela la itseba pene o palela go rwala bana ba e leng ba gago la itseba go ba le batho ba ntse bang seba ba tsena ka raumbi ya ka la itseba lena pene eo a lena right ya gore le question decisions saka